87.6 Geto FM. Guku nthi imiekethano, miekethano, imiekethano. Nti ukuuria Rais William Ruto, e nimbi egugweketha? We thank God we have rains in Kenya. We've managed to grow our agricultural sector. Ii. But even as we get the blessing of the rains, we also have floods in parts of our country. Kiri baria batikumenya beere uria mafuriko jau jathithitie. Many Kenyans are going through difficult times. Na nyomba nyingi iria ciigari ruuji ni iria ciaki na aria rwaturaga tene. Ii. PC wa Dar es Salaam, Tanzania, eeraga ene nyomba ta iu kwao uju. Ukienda kujenga mahali pa maji, wakati maji yameondoka, maji yakirudi, hayo sio mafuriko. Augaga ni mbio iu. Kwa mantiki hiyo, maji yamerudi kwenye eneo lake, hayo sio mafuriko. Gachagua nawe akauga giutuma Akenya beeta na miuro iria imbi ni mbi. Kenyans are crossing rivers when they can see the waters are menacing and they are rough. Igua ta baba barathutite rori bauna muro Muswi Sultan Hamud. Dere amesema watu waingie, gari ikuwe na white. Ilikuwa imebeba kokoto. Ii. Sasa watu wakaingia, ikifika katikati, zikasweepiwa away. Bakua bang'ana? Wenye wametolewa hapa sijui ni walikuwa wangapi. Wengine wamebebwa, wengine wakabaki juu ya lori. Rigiji Akenya ko betire bau bagatega ruuji uu bone uria rwimbi. And they still insist that they are in a hurry to go somewhere. Beta na ruuji bagakinya nau bakumatuki. They never reach there. PC wa Dar es Salaam ni atia butikoboragia nyomba iu ciakirwe kwa ruuji? Sitashiriki kubomoa nyumba ya mtu yoyote, ila maji yatatusaidia. Ukundikania untu uria wari gavana Kiambu Ferdinand Waititu augite. Lakini kubomoa nyumba is not a solution. Honestly speaking. Waugite solution imbi? Mambo iangaliwe, kama kuna nyumba yako inakaribiana na mto. Ii. Wewe uambiwe ni gharama yako kuhakikisha hiyo mto imesonga kidogo. Au Rais Waititu agambite ta bia bing'ana? 100. Aya, chairman wa Health KCOG Muthomi Njuki buraugire na ndagitari atia? We had 99, not 99, but 101% agreement on the issue, all the issues by the county government. Ndagitari, niki butikuthiria mugomo kethirwa ni bwitikaniritie na thirikari? Because you do not trust their words anymore. Njuki bakiugaga uu uribeera atia? Were not just words that were spoken, we meant them. Ni mbio yongwa ndagitari kuri ingi. If you think you have offered us something worthwhile and then you want to violate our CBA on the part of interns, then that is a no. Mantu ja interns ja national government, Moses Kuria kabucokerie. Mimi sikukwambia ukafanye medicine. Ndio ukuje sasa uniambie sasa nimefanya medicine, sasa nipatie internship. Niki murume wera intern doctors uu? I have got other people. I'm not giving them internship. What do you want me to do to those other people? Are they children of lesser God? Ari kinya bo ni aana bathiritie university na college o ta intern doctor. Were they not educated by the same parents like this other one? Ibathomithitue ndagitari niuntu ikumire nandi buriuga atia? Geto FM. Aya, MP wa Bumula Jack Wanami Wamboka nagwe ni mbi egugweketha? Mimi nimeleta mswada bungeni ya kuimpeach Mithika Linturi kama waziri. Ijo saini ni abunge baria bakwendekana. Wabunge wameweka sahihi. Mithika afanye nini? Aende nyumbani. Kwao noku gwetu kou, inika sauti utwire ni abunge bariku basainite. Members who have signed are from across political divides. Ii. KK members have signed. Some members from Meru have signed. Kiri ou ka abunge ba Meru basainite. Kira Meru ndi na umwe utiwikirite nontu itwaragia. Niuntu bwa abunge ba Meru batikwenda gusaina. Nontu ntikuthania kwi Meru wenda kworwa mwenzake. Mpuru uriona atia bwanene kuuma Meru baria bakuraumiwa ngugine? Ukianza kulaumiwa, usiseme ni community ya Meru inalaumiwa. Hapana. Nokuo uriuga mutharaba jwaikua mwene. Sio Meru mzima. Na usio ukalia ya kwamba, "Yo, Meru inapigwa." Hakuna Meru inapigwa, wewe ndio unafaa upigwe. Gwe John Paul uriuga atia? Bau tutukaria Meru, bado tukomba kwithira tukirungama na one of us. Abunge bau bakwibanga uria bagaimpeach Linturi, ukauga atia bwao? Kwethira ibo ibanga, ibendelee kwithira baibanga completely. Ii. But bethire bakimenya mbunge, lobbying iria yumbaga kwithira ikiendelea uu, inya bau tukethira twi in that four. Form B, mheshimiwa. Four, four, four. Oh, forefront. Uga forefront. Forefront. Ugu indi Susan nagwe natoro ukwendaga kuuga. William Samoei Ruto nde tangazo kutoka Marimanti, Tharaka na Tharaka Nithi. Tangaza aja kinya tue twigue. Huyo jamaa mfupi wa raundi mnono akwende nyumbani, anaitwa Hinga. Urienda PS wa Urban Development Charles Hinga akwenda ni untu bwai? Mtu wa madharau akwende aje kiumaga. Jiji gwe uriuga atia bwa Susan? Wacha mimi nisiongee juu yake, lakini naenda kumwambia Bwana Hinga pole. Ina ukamwirira pole. Tunaenda kumuona Hinga ili aongezee pesa ya Marimanti na tuombe soko ingine pale Chakaringa. Nyaga Mwisraeli gwe ukauga atia bwa mantu jaja ja Susan na Hinga? Utongoria nukwenda utianage. Ntiuga buri a siasa tu na ka bukuringa siasa. Kama ni siasa, wakati utakuja, tutamenyana. Geto FM. Aya, Elaji Mwendia nimbi nagwe gugweketha? I want to tell the County Assembly of Meru, we can't wait any longer. Ka bukwenda atia? We lost in the second impeachment. Ii. Give us the third and the fourth and the fifth and the sixth impeachment. Jim Muchui bukathithia uu bukuurua kaindi. Sisi kama County Assembly ya Meru, we are determined. Ibao bari determined kiri MCA bonthe 69? 56 bara bateoka. Sekondina nimbi ukwenda kwongera? Na this time round, hata sisi mtatuona kama wamama. Ii. Ukeja kwethwa imoko kuigirua kiao. Kinya ndi arira tukandira turi ekuru ba county. Atua kwangura methori. Akitoa kitambaa tunatoa. Buri na ma ibukwenda kwija senate ria jathatu? Taleta huyo mama huko. No bwiokete butikeje kuringwa kathiari bwikwa nthi o kaindi. Mheshimiwa Kathuri, Mheshimiwa Linturi and the Deputy Governor. Ibabu twailitie, bwaturinga nthi. Bagugucokeria nandi Elaji gatuthirie na gauntu ga Islamu. Ndugu wapendwa, assalamu alaikum. Ibarari na Idul Fitri rua na ndenda nkethi u bakethua i muntu ungi. So, ladies and gentlemen. My brother from Nyanza, ukabakethia na Kiarabu o kiria kiao. Muslim brothers and sisters, assalamu alaikum. Ya salam alaikum, uga salam alaikum. Assalamu alaikum. Ati umba kuuga Elaji, uga biugo bikai bia maromba jenu tuthirie. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amin. Ningwekethwa. Geto FM.